kiwan Molin kuno ka kajing i jong fi ka Molin kajing i jonga kadika film Molin kalau ko ajing mut shibun shisha ikut sama kam tamba kadon shisha kajing bote namar bang hajing im sama amde kay man ya arngut laingut long di be balong kawi kamet kaman sim kay namar kam tam ini i aktor aktris jing bala trim shisha ban ak na penyam yang kadika film mo Kenya Garugi iba ka long ka best shisha baka ta shay ka bisem khantam ya ki khot samla kinde ban ya buar alai de ban bo be tang iwei ban scam ka chingmut ma khantam ban akse don nam ka kaman sim jong fi bot long ba kiam don cha ngai yam ba chau mat ham nen ni ma sa chiu ta namar ba khantam i paheru i klat to sebagai ruba long ni am na ong shoot ta ka chigis nai palat ada kadang ikir pa di kena samla banwan support dai film khasi na ko por ko magpichu krishan ne kwi pat ki film mo yak film jig ma am dor sum khasawan ban krishan na puro boleh sibot